semua, jumpa lagi bersama kami. Wah, teman-teman, cuaca kali ini cerah sekali ya. Lihat. Wah, langitnya biru. Sebiru hati. Wah, teman-teman, cuaca seperti ini baiknya untuk bermain nih. Sepertinya seru ya. Wah, kira-kira kita akan bermain apa nih? Lihat, ada mainan kotor sekali ya. Bagaimana kalau kita bersihkan sama-sama? Ayo teman-teman, kita kumpulkan mainannya. Wih, lihat nih, kotor sekali kan? Wah. Baik teman-teman, sekarang kalian ikutin aku untuk membersihkan mainannya. Wah, lihat, ada bak air di sini. Oke teman-teman, kita cuci mainannya di sini ya. Wah, cuacanya panas sekali nih teman-teman. Wah, kita bersihkan mainannya. Oke, kita cuci sampai bersih. Wah, lihat teman-teman. Ini namanya dump truck nih. Nah, bisa dibalik enggak ya kira-kira? Wah, cuma bisa seperti ini doang teman-teman. Lihat. Warnanya merah dan hitam ya. Seperti ini. Oke teman-teman, kita taruh mainannya di sini. Kemudian aku mau mencuci mainannya lagi. Wah, kira-kira ini mainan apa ya? Wah, kalian pasti tidak asing kan dengan mainan yang satu ini? Nah, ini namanya Rogi teman-teman. Rogi temannya Tayo. Nah, lihat teman-teman. Warnanya hijau ya. Oke, Rogi aku taruh di sini dulu ya. Wah, selanjutnya aku masih ada mainan nih teman-teman. Kita bersihkan sama-sama. Wah, kira-kira ini mainan apa ya? Wih, warnanya kuning. Wah, ini mobil konstruksi teman-teman. Namanya Hiloader. Lihat. Wah, ini bisa diputar-putar seperti ini. Wah, bisa digerak-gerakin gini teman-teman. Wah, keren sekali ya. Baik teman-teman, aku mau menaruh mainan ini di sebelah Rogi ya. Oke, kita cuci lagi. Wah, airnya sudah nampak keruh nih teman-teman. Seperti susu coklat ya. Lihat teman-teman. Wah, warnanya merah. Wah, ini bus sekolah ternyata. Lihat. Kalian kalau ke sekolah pernah naik bus sekolah belum nih teman-teman? Seperti ini ya. Oke. Selanjutnya aku mau mencuci lagi nih. Wah, ini apa kira-kira ya? Oke, kita cuci sampai bersih nih. Bah. Nah, teman-teman, ini toko Avengers. Lihat, dia punya jubah nih. Jubahnya warna merah ya. Oh iya, bisa digerakin juga badannya. Wah, kakinya juga. Wih, tangannya juga bisa nih teman-teman. Lihat. Wah, kepalanya juga bisa diputar seperti ini nih. Wih, ini namanya Thor. Nah, iya teman-teman. Ini toko Avengers Store. Baik teman-teman, kita taruh di sini dulu ya. Wah, perkasa sekali dia.
Selanjutnya aku mau mencuci lagi nih. Nah, kira-kira mainan ini apa ya? Nah, teman-teman pasti sudah tahu kan? Lihat, warnanya biru laut. Iya, ini bus sekolah, teman-teman. Bus sekolah. Kita dapat bus sekolah lagi. Nah, ini ada mobil konstruksi nih sepertinya. Oke, untuk memastikan kita bersihkan dulu ya. Oke, kita cuci sampai bersih, teman-teman. Nah, sudah bersih kan? Lihat, teman-teman. Bentuknya seperti ini. Wah, ini bisa bisa seperti ini teman-teman. Wow. Keren sekali ya. Iya, teman-teman. Ini namanya forklift. Iya, teman-teman, forklift. Nah, forklift termasuk mobil konstruksi ya. Oke, aku masih ada satu lagi nih, teman-teman. Kita bersihkan sama-sama ya. Ayo, siapa yang sudah penasaran? Ini mainan apa ya kira-kira? Wah, airnya makin keruh nih, teman-teman. Cikidaw. Ini namanya mobil Turnpike Crime. Nah, ini biasanya digunakan Pak Polisi untuk patroli ya. Bisa juga untuk patroli. Warnanya kuning ya, teman-teman. Wah, ada bendera Indonesianya juga nih. Lihat, teman-teman. Wow, keren sekali. Wah, cukup banyak nih mainan yang sudah kita cuci. Ada mobil konstruksi, ada bus temannya Tayo, ada toko Avengers, dan ada bus sekolah juga loh. Oke teman-teman, terima kasih sudah menemani aku bermain. Besok kita mainan lagi sama-sama ya. Dan jangan lupa, kalian tekan tombol like, subscribe, dan jangan lupa tekan tombol lonceng ya teman-teman. Oke, aku pamit dulu ya. Sampai jumpa. Dadah.